nathi ilitye liqenqiwe. Ukuqenqwa kwelitye ke kuthetha ukuthi iintliziyo zethu izinto zethu ezisixakileyo, imithwalo yethu iza kukhululeka. Olole Nkosi malube nathi ne-divorce ebesezisondele kweminye imizi kodwa ziza namhlanje ziqenqiwe. Olole Nkosi malube nathi ngale mini engandifanelanga nam. Olole Nkosi malube nathi akwabe ngovuka kwayo ungavuka into ezintsha nasezimlizweni zethu. Olole Nkosi malube nathi uqengwe iinkuku ezingaphakathi kuthi, uqengwe imithwalo yabantwana bethu nabasitshayayo neziyobisi. Uxolele Nkosi malube nathi abanye beze ngentlungu kodwa ngale mini yokuqengwa kwelitye ziqenqiwe iingxaki zethu. Bantu benkosi, nawe kade ukhala izinto zakho zingalungi kodwa namhlanje ngale ntseni bavukile ababhorofitha. Into yababhorofitha, into kaThixo noba ungathi uyayibulala, noba ungayinyhasha, noba ungayinyefulela, kodwa ekaThixo uyema. Uxolele Nkosi malube nathi ekaThixo uyema. Ukuthula emandleni noba kungathiwa ayibhalwanga, yile ibhaliweyo nguThixo. Xa kuthiwa yona yikho kuluhlu lwezibhaliweyo, ilandela ntoni na? Yile ibhaliweyo leyo emazulwini. Uboyazi ingathi ingacaceleki, ingathi ingabiyiyo, ngoba nayo wayengacacelwanga kodwa imisebenzi saziwa beyikhanyela. Xolele Nkosi malube nathi ngaba ndingakhupukana nam ndikhanyele emva kwemisebenzi engaka. Uvukile akwaba ngavuka ngabo yam intliziyo ngale mini yaba mama babembonile evuka engcwabeni. Xolele Nkosi malube nathi akwabe uThixo angasinceda nathi sibone kabutsha, sibone ababhorofitha. Bavukile ubaba Masisolomama, vukile ubaba Masango noVeana, bavukile oMePrestina, bavukile omama babethandaza udilika indaba. Xolele Nkosi malube nathi akwaba nam ngale mini bantu benkosi ndingavuka nento ezintsha ngaphakathi. Kusuka amaqaqade, usuka into ezingezizo, ndibona ababhorofitha endleleni. Nama ndizukwenza kade ndizohlala phantsi komthandazo.